bad man done the rest. Clap it up and say yes. I be Mac 11 jump and beat you test. Why this people come put them to rest? Yes, this a man it at the best. Sure, we have the 45 to 16 and the clock. Sure, well if I gun me say in a big gun shop. Sure, we have the 45 to 16 and the clock. Sure, well if I gun me say in a big gun shop. Tell it to the butcher shop. Chop, chop, chop. Tell it to the butcher shop. Chop, chop, chop. Tell it to me butcher shop. Chop, chop, chop. Tell it to me butcher shop. Chop, chop, chop. Make the first move to the shoulder stick. Me make the second move and take them bricks straight. Another one at top. Respect to me, just back me butcher knife and take him name for two. Send them to me butcher shop. Chop, chop, chop. Send it to me butcher shop. Chop, chop, chop. Send it to me butcher shop. Chop, chop, chop. Send them to me butcher shop. Chop, chop, chop. Me go, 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 me go. Vale. Okay. Como al paso. Come al paso, no como. ¿Sabe escribir? Buen provecho, Yomairi. Un codito, Yomairi, macarrones.
Mayra, ¿por qué me está ofendiendo ahora? Estúpida, mamá huevo eres tú. ¿Por qué me dice mamá huevo ahora? Dime, ¿por qué me ofende? Me dice que te dé un chin y ahora me ofende. ¿Qué muerde el diablo es esta? Dime. Te voy a bloquear, oíste. Te voy a bloquear por ofenderme, Yomairi. ¿Por qué me dice mamá huevo a mí ahora? Que suba lo que yo quiera. ¿Que disparate de qué, mamá huevo? Si a ti no te gusta, no me sigas, bloqueame. ¿Por qué me sigue, mamá hueva? Estoy comiendo una pera ahora, después de comida. Estás en droga. Yo más estar en droga, en droga. Yo subo lo que yo quiero en mi Facebook. Mamá huevo. Mamá hueva, puta. Yo no me lo entro, Keiji. Yo lo parto con un cuchillo. No lo ve pedacito por pedacito. Esa tipa me está hablando bien primero de que dame un chin. Qué bueno, y ahora sale con una vaina de que mamá huevo, no suba disparate. Como que le entró una vaina de la noche. Ahí mismo le entró una vaina, como que te droga esa tipa. Me pongo así porque ella me dice mamá huevo en el directo, me dice mamá huevo, ¿entiendes? Por eso. Por eso tuve que ponerme así porque me ofendió ella primero. Si ella no quiere verme que se salga y me bloquee, ¿verdad? Está sufriendo porque estoy feliz. Si es mejor así, soy más famoso. La voy a dejar ahí para que siga comentando y ofendiendo. Así me hago más famoso. Y así ella sufre, ¿sabía? Estamos bien todo, ahora vengo. Vengo ahora.